Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni dvdvm vjá nø pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 42 ciq kèní 51 ciq vdùng taqkèní íe. Wedø í rvt pv́n vshat ècānøng kadø íe wani namaq nvkàng pè kani di daq we namaqí mèshánøng. Vkǿ nø yaqdø̀ng gari kalvng taq di ra we svng chø̀m angkàng pèí lasháò nìnø ang chø̀m svng mvgòng ra dø ang pv́n dvshatshì nø vcùngò we svng namaqí vshánønge. Wervt namaq nø tvlú dègøshì dánøng. Pwálv́m wani namaqí di daqe mèlv́nnøng rvtø̀ taq vsvng angcè pè nø di daqe. Chø̀m angkàng pèí chø̀m svngrì kaq øp dvzv́rlv́m bv̀nlì tvleshaq í we kv́mv́m vrv̄m we nvng zøtnøt vl we vshuq nø kagǿ í ma. Chø̀m taq vshuqrì svng shvlá wa øpmò nø angmaq svng v́m rvtø̀ taq v́mpà túnàò gǿ wegǿ íe. Vkàngpè vtv́ng daq kvt welòng dø tiqdvchá wa dáò lòng svng angí yv̀ng bǿò we vshuq wegǿ mv̀ng nø ìshøt ègv̀n v̄le. Ngàí namaq svng v̄la nìni chø̀m angkàng pèí wegǿ svng ang v́lāò dv́ngte mvdv̀m øpshú wáshì dvzv́r lú ngòe. Iwe kv́mv́m màrv̄m we vshuq nø ang nøt taq ngà vkàngpè vtv́nglv́m nø shìni mvmang wa dvda mò sórí vshuq lv̄mboqrì svng vdiqmò nø nø̀wúrì nvng tiqdø v́mmaq nø vl kvtkèní nø vshuq wegǿ angkàngpè nø tuq daqe mvlá nò we angni nvng mvdǿm mvsháò we rvtø̀ taq ngàma tuq ra weí ang svng angshi vzaq nò nø nøt vní shvlē cà nò rì nvng tiqdø mvtu dvpvt bǿòe. Weyv́ngø rvyù rvyúng nø shaq vjitshì longe wae. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray ìshøt gvray mòngsvròng vtōshì lè lunnøng shvngbe svng poqá. Gvray bv̀ngsvng nò shaq í we rvsvng cèrìe. Kàngpè dv̀ngchaq shóng nø zø̀ni døngnvm cèrì dø. shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ngrérì nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m zìlv̀ngrérì nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà taq nø shóngnøt dvrøt wa we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shóngnøt wa we nø vsvng shvngbe dongnøt taq vshøp we dvzà tiq lòng íe. Tiq gǿ nvng tiq gǿ vzø̀m vzvp we vtoq vtip we gø̀mla tiq lòng gø íe. Inìgø vsvng tiq gǿ taq welòng shóngnøt wa lòng svng nøtzā nøtdvtlv́m we kvt vdè tiq gǿ wa vsvng rìò kùlwàng kèní yølshìvm we gø íe. Shóngnøt wa lòng svng nøtzá nøt vtøpvm dvgvp svre nøt mvwv́mshì nøt laqyà rì nvng vzershì we nøt rìí møké bǿò we gø bǿnsháò we íe. Shóngnøt wa lòng svng bvttut nøt vtvngvm we gø íe. Yesu Kristu taqkèní gø ang coqcv́nrì svng dvbùshv̀ng bv̀nlì dvzá rò dvgvp wechø̀m taq mòngzø̀l lòng lún vpǿ we vsvng vl nìnø namaqí shèmv́na bǿshà mòngzø̀l lòng nø wechø̀m mvdv̀m tuq daqe. Màvl nìnø namaq svng vwv́ng ràe wa nø lvp yà ngà we shànshér kàru taq yv́ng lú nì we gø íe. Yalòng taq vdè taqkèní èzíò we gø̀mpaq tiq lòng svng angmaq shóngshì nø vtoshì kvtkèní nø angmaqí lún daqò nø la mvshóngshì nø màto lú ngò dvgvp vdè yv́ng svng ni vtv́ng lòng we svng vtàn rá we íe. Mòngkà we tut taq dvdvmlv́m vl we nø mòngzø̀l lòng wa we kà svng yv́ngshìe. We mòngzø̀l lòng wa we nø shóngnøt kèní bø̀n bung we tvrà gø íe. Shóngnøt dv̀nzø̀ng we tiq gǿ vrv̀m taq mòngzø̀l lòng wa we gø angmaq dvpvt ni íā lú ngòe. Vsvng tiq gǿ taq nøt bùmlv́m tvrà pà gø màvlv́m we kvt mòngzø̀l lòng nø wedøni tuq ra we íe. Vsvng nøt wa we nø vdè kaq svng tiqdv́ng vsvngí shvnip shvnar vm we vhǿmshì bø dvgvp vrà tvlē teqshì mvyǿì we vsvng wa íshàe. Inìgø gvrayí dèkv́m ráshà we taq vsvng shvdaq daq tàngé ke we wa mvdaq wa nø dèkv́m ráshà wervt wedø í ra we tvrà svng gvrshìlv́m wa we nø tiqdv́ng vsvng kaq shóngnøt dvtana we shóngnøt zíā we tvrà tiq lòng wani shvlá vtvng í we svng dvkv́m we íe. Wervt tiqdv́ng vsvngí vdè yv́ng svng màshvla we nøt laqyà wáshì ra dvgvp welòng svng vdè tiq gǿ taqkèní màtoshìlv́m vchaq we íe. Tiqdv́ng vsvng kaq shóngnøt gv́lshì we nø màshvla we nøt laqyà rì shvngbe nø vdè yv́ng svng tuqlv́m màpǿ dø vdè tiq góng svng gv̄rshàì we gø íe. Wervt vdè góng vdè shóngnøt zø̀ng we vsvng tiq gǿ ku cúnshì ràì we íe. Vsvng rvtnø vdèò nøt laqyà mvgv́m svng màpolv́m dvzaqshì ràìe. Vdè tiq góng svng shóngnøt wa we kùlwàng dvrøt wangshàì nø v́l lú nì we kvt mòngzø̀l lòng svng gø vtoshì lú ngì we mvtaq tiqdv́ng vsvng kaq gø dvzà dø í we vsvng rì kaq vjú zí lún we vjú rì vtoshìlv́m í longe wa we dvtøt tvlē mòngkà yv̀ngà we shvngbe kaq svng wa. Gvray mvrdv̀ng nø nvshø̀mlv́m wàíe, zayv́ng dvshálv́m tiqpv̀n gø màvl, rvgaq tø̀m dvshálv́m rì shvngbe pà tiqpv̀n cè gø màvl. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré mvshǿr yv́ng kèní shá durì í we Katolik shvngø̀mré mè wa we kàgò taqkèní dvtit tvlēlv́m íe. Katolik shvngø̀mré svng Roman Katolik shvngø̀mré wa nø vsvng mvmeí shø̀nò we shaìe. Mònggv̀ng taq té vtvng shvngø̀mré mè gø íe. Dèni rvtø̀ taq vsvng gòngrø 14 wv̀n rvzé v̄le. Shàbìn koqkv́m bup í shøl nø dvtú we lv̀ngpv̀ngø vl nø Cardinal Sardo nvng shvrúngshúrìí upshìe. Vkàng Yesuí shvngøt dvtú yv̀ngì we Gospel dvbùshv̀ng mòngkà svng mvdø̀ng gv̀l nø shvngøt dvtúe. Katolik shvngø̀mré nø pvlacè kùngà v́mpà ku Sacrament jejú dvrárì svng tvlēā nø dvsháhoq írì svng tøbúm dvbvng we bv̀nlì rì svng nònggùn kùngà dvzaq dvkv́ngshì nø dvnùngshìe. Katolik shvngø̀mré nø mònggv̀n taq nv̀mlvt nv̀mpv́ng shvngø̀mré tiqlòng gø í nø nv̀mlup móng vsvng pv̀n tóng laqyà mvshǿl yv́ngø mvdø̀ng vchvk we shvra yv́ng vbáshìe. Shàbìn koqkv́m nø dvcv́l Piterò vmíng vkv́ng vyà lòng svng dvtut vtò gø í nø Sardo Bishop rì nø Vkàngpè Yesuò coqcv́n dvtv́ng taq v̄l rì nvng vbonge. Katolik shvrúngshú priest wa lòng nø Sardoò shvrúngshú ku øpkv́nglv́m dvpvt Sardo rìò tvlē dvnúngshì rì íe. Shàbìn koqkv́m nø Katolik shvngø̀mré rìò shvrúngshú vgò pè íe. Katolik shvngø̀mré rìò noqngø̀m lòng Vkàngpè gàgvp vm we bóy Eucharist svng mvdø̀ng angké gv̀lshìe. Mìcà dvrá noqngø̀m lòng svng Mass wà tø̄shìe. Mìcà taqø lv́ngshì we mv́nshì we Vkàngpè gàgvp mok svng Katolik shvngø̀mré tiq gǿí nø tiqløpkv́m Sacramentu lú nò nø mvrà roq Sacramentu lúnshì we shvngø̀mré gǿí wa Vkàngpè Yesu kàgvp mok svng kv̀mshìlv́m vmíng vkv́ng v̄le wa lòng svng dvtit tvlē shá dvzv́r mvyønge. Katolik shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvlē we tìu taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø̀ lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tāshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì,